Ini adalah sebuah kapal selam pribadi bertenaga manusia yang dirancang dan dibuat oleh Spymaster, toko peralatan mata-mata yang dihormati di London. Kapal ini memiliki bentuk menyerupai motor yang berwarna kuning. Kapal selam ini dirancang untuk menjelajahi dunia bawah laut hingga kedalaman 40 kaki, 12 meter, dan dapat beroperasi selama 60-80 menit dengan sekali pengisian daya dan dibuat untuk wisata air. Kalau kalian suka video ini, like dan subscribe ya!